אונז האמיר געזען אין די משנה אז ס'איז דא ארבע מידות במוכרים, און מ'האט גערעדט ס'איז דא פארשידענע קנינים, ס'איז דא משיכה, הגבהה, און קנין חצר. דאס זענען די דריי קנינים וואס אונז דארף מיר יעצט וויסן פון, און אונז גייען זיין, so נעכטן האמיר געזען א אינטערעסאנטע הלכה, אז אויב די מוכר איז מודד לתוך לתוך הסימטא, איז איז די לוקח קונה, מין אפילו די לוקח טוט גארנישט, די לוקח touch ט נישט, ער מאכט נישט, ער טוט גארנישט, אבער אויב די מוכר, לאמיר זאגן, לייגט אראפ א box, זיין אייגענע box, אין front פון די לוקח, האט די לוקח קונה געווען. די גמרא געוואלט וויסן, איז עס טאקע אזוי? יעצט, פארוואס וואלט עס געארבעט? ווייל אין אסומתא, אסומתא באלאנגט פאר יעדעם איינעם, so עס באלאנגט אויך פאר די לוקח. so יעצט, ס'איז דא, ס'איז עטוואס א חצר, מיין חצר קען קונה זיין, אויב איך בין איך אין די סימטא, וואס אין די סימטא איז יעדעם איינעמ'ס רשות, איז דעמאלטס קען איך קונה זיין דורך די סימטא. די שאלה נאר איז געווען, קען איך עס טון דירעקט מיט די מוכר'ס כלי, אדער די הלכה גייט נאר זיין אמת אין די לוקח'ס כלי. און דאס איז געווען א גרויסע שאלה, למעשה עס האט אויסגעזען ווי די גמרא געבליבן אז ס'איז קען זיין ס'איז נאר דווקא אין די לוקח'ס כלי, meaning אויב די אפילו די לוקח טוט נישט קיין שום פעולה, אבער אויב די מוכר לייגט אריין עפעס א ענין איז מודד לתוך קופתו של לוקח און די סימטא צאמען. זאגט די הייליגע גמרא רב ושמואל דאמרי תרווייהו. לכאורה. רב ושמואל דאמרי תרווייהו כליו של אדם קונה לו בכל מקום, חוץ מרשות הרבים. רבי יוחנן וריש לקיש דאמרי תרווייהו אפילו ברשות הרבים. יעצט, קנין חצר מיינט אז דיין חצר קען ארבעטן פאר דיך, ער גייט קונה זיין זיינע זאכן, מען האט געזען אין מסכת גיטין, מסכת קידושין, מסכת בבא קמא, בבא מציעא, יעדער איינער, יעצט אין בבא בתרא, אין נשים זינגן דאס איז זייער זייער א וויכטיגע נושא, און דאס איז אז חצר איז אן extension פון די מענטש אליין, אדער משום ידו את רבו, אדער משום שליחות, whatever, די גאנצע סוגיות וואס מען האט געהאט אין מסכת גיטין און אין מסכת בבא מציעא, און אבער די חצר. די חצר איז קונה, א חצר איז קונה, א חצר קען קונה זיין פאר דיך, יעצט, נישט נאר דיין חצר קען קונה זיין, אבער דיינע כלים, אזוי ווי א חצר קען קונה זיין, דיין כלים קען אויך קונה זיין, so דיין כלי איז אזוי ווי דיין חצר. יעצט, וועגן דעם, איז דא, ס'ליגט דא טויטערהייט, כ'ווייס נישט זענען אזוי זעהן. יעצט, יעצט זעהט אויס גאנץ טויט. so, די. אזוי ווי דיין חצר קען קונה זיין, קענען דיינע כלים קונה זיין. יעצט ווי דארף די כלי זיצן? איז זאגט די גמרא, רב ושמואל זאגן, כל מקום, איבעראל. וואס הייסט איבעראל? אפילו בחצרו של מוכר. דאס מיינט אפילו ווען דו ביסט אין די מוכר'ס רשות און דו קומסט אריין מיט דיין וועגעלע און ער לייגט אריין די עפעלעך אין דיין וועגעלע, האסטו דעמאלטס קונה געווען מיט קנין חצר. זייער אינטערעסאנט, מ'גייט זען אין די גמרא ס'איז ממש ממש נישט פשוט. אבער לבינתיים איז דאס די הלכה. okay? אז רב ושמואל דאמרי תרווייהו אז בכל מקום חוץ מרשות הרבים. פארוואס? ווייל רשות הרבים האט נישט קיין רעכט אראפצולייגן דיינע כלים, און ממילא דיין דיין חצר, כאילו דיין sub חצר, קען נישט טרעפן א פלאץ ווי ער האט א רעכט חל צו זיין צו זיין זיין אייגענע חצר, ממילא גייט ער נישט ארבעטן פאר דיר. רבי יוחנן וריש לקיש זאגן אז ניין אפילו ברשות הרבים, אמר רב פפא לא פליגי, כאן ברשות הרבים כאן בסימטא. לעולם אזוי, לכולי עלמא כלים של מוכר זענען נישט קונה ברשות הרבים. לכולי עלמא. נאר וואס איז ווען ר' יוחנן ריש לקיש ווען זיי זאגן אז ס'איז יא קונה רשות הרבים וואס מיינען זיי צו זאגן אז זיי רעדן בסימטא. so בסימטא איז א בסימטא על כלים כלים קונה זיין אזוי האבן מיר געזען נעכטן די גאנצע דף אז די כלים פון די לוקח על קונה זיין בסימטא אבער אבער ברשות הרבים ממש כלים של לוקח זענען נישט קונה ברשות הרבים זענען נישט דיין חצר. אין אנדערע ווערטער איך האב דו טענה'סט איך האב עפעס אריינגעלייגט אין דיין truck, איז וועלכע קנין איז דא געשען? זאגסטו קנין חצר, פרעג איך דיך רבי, וואס הייסט חצר? ווער לאזט דיך חצר? ס'איז נישט, ס'איז די רשות הרבים איז נישט דיינס אז דו זאלסט דא קענען אוועקשטעלן דיין חצר, ממילא אויב ס'איז נישט דיין חצר נעם אוועק דיינע זאכן פון דא. אויב איך האב פלאץ דא, אויב איך האב רעכט דא צו זיין, יעצט, איך האב רעכט דא צו זיין, איך האב רעכט צו לייגן מיינע כלים דא, איז מיינע כלים דעמאלטס קענען operate ן פאר מיך און זאל זיין א קנין חצר. און וועגן דעם אסימתא, וואס אסימתא איז בעצם יעדער איינער האט רשות, meaning אסימתא און רשות הרבים ביידע באלאנגען נישט פאר קיינעם. נאר די חילוק איז, דאס האבן מיר נעכטן אויסגערעדט, די חילוק איז אז רשות הרבים באלאנגט נישט פאר קיינעם און אסימתא באלאנגט פאר יעדעם. דאס מיינט אסימתא יעדער איינער וואס קומט האט דארט א רעכט בעצם אוועקצושטעלן זיינע זאכן. רשות הרבים קיינער האט נישט קיין רעכט פאר גארנישט, און ממילא רב ושמואל רבי יוחנן אביי רב ושמואל רבי יוחנן ריש לקיש זאגן אלע די זעלבע זאך, אז אז א לוקח א כלים של לוקח זענען קונה בסימטא און בכל מקום, אבער נישט ברשות הרבים. כלים של מוכר, יא, דערווייל גארנישט. אמר רב פפא לא פליגי כאן ברשות הרבים כאן בסימטא, זאג מיר אויף א קרא רשות הרבים, איי ער זאגט דאך רשות הרבים, שאין רשות היחיד, ווייל סוף כל סוף ס'איז נישט קיין רשות היחיד, meaning ס'איז א כרמל, ס'איז נישט קיין רשות היחיד, פיין. הכא נמי סברא דאמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, again, וועלכע רבי יוחנן? דער רבי יוחנן וואס אונז האמיר געמיינט א מינוט צוריק זאגט אז מען קען קונה זיין כלים של לוקח אפילו ברשות הרבים, זאגט רבי אבהו בשמו כלים של אדם קונה בכל מקום שיש לו רשות להניחו, אה, יש לו, שכוח, יש לו רשות, אין, אין לו רשות לא שמע מינה, beautiful, איז א מימרא בשם רבי אבהו בשם דער רבי יוחנן וואס זאגט אז כלים של לוקח קונה בכל מקום אפילו ברשות הרבים, זאגט אז א כלים של לוקח איז קונה בכל מקום שיש לו רשות. אה, וואס מיינט יש לו רשות? לרבות סימטא, להוציא רשות הרבים. קומט אויס, at this stage, עס איז נישט די פארט גייט זיך קיינמאל נישט טוישן, כלים של לוקח קענען קונה זיין פאר אים, זיכער נישט ברשות הרבים. פארוואס? אין לו רשות להניח כלים שם, און ממילא דאס operate נישט, דיינע כלים גייען נישט זיין דיין חצר. תא שמע, ארבע מידות במוכרין, אונז גייען מיר, די ברייתא גייט אונז מישן און אונז גייען מיר דאס. איז ארבע מידות במוכרין, וואס די ארבע מידות זענען? איי רשב"ם, לאמיר זען, מ'וועט נאכדעם זען וואס די ארבע מידות זענען. איז אזוי, עד שלא נתמלא מידה למוכר, משנתמלא מידה ללוקח. ס'איז דא א מידה, לאמיר זאגן די מידה איז א measurement. so איך קום אן צו די store, איך וויל קויפן, איך וויל קויפן א ליטער פון oil. so די מוכר האט א כלי וואס הייסט א מידה, וואס דאס איז א government דאס, א measure, דאס איז א measuring cup. so די מידה, דו קומסט צו מיך, יעצט די מידה, די שאלה איז פאר וועם באלאנגט די מידה? באלאנגט די מידה פאר די מוכר אדער באלאנגט עס פאר די לוקח? יעצט איז א זייער א silly שאלה. יא, די כלי. so obviously די גמרא גייט אויסרעדן א האלבע second אז מען רעדט דא אז ביידע האבן נישט קיין measuring instrument און זיי האבן געזען איינער גייט אויפן גאס און מען האט געבארגט. יעצט מען האט געבארגט די instrument, די שאלה דא איז אזוי, at what point איז די מוכר די שואל, און at what point איז די לוקח די שואל? איך האב אזוי, איך ווייס נישט וואס איך האב אזוי ליב די מיני גמרות. איך האב זייער ליב די גמרות פון אזוי ווען מען לייגט א גט אויף א עציץ נקוב right, ווייל דאס איז ווי די גמרא, נישט ווייל ס'איז technical, ווייל די גמרא force ט דיך צו גיין אין א פלאץ ווי דו ווילסט נישט גיין, מאך מיך נישט משוגע איך וויל נישט, לאמיר רעדן וועגן נארמאלע cases, די ענין פון גמרא איז, משניות, גמרא און הלכה, אונז דארף מיר דן זיין די absurdity, ווייל דארט איז ווי דו דארפסט מאכן א הגדרה. ווייל די נארמאלע case, איך פארשטיי, איך האב געבארגט א bike ווייס איך אז איך בין א שואל, יעדער ווייסט דאס. okay דא איז די שאלה איז, אונז זעמער ביידע א שואל, זעמער אונז ביידע א שואל at the same time? זאגט גמרא ניין ס'איז נישט מסתבר, so וויאזוי גייט עס ארבעטן? so ס'גייט ארבעטן אזוי, ווילאנג ס'איז נאכנישט פול, איז ווער, וועמענס primary interest איז יעצט צו נוצן די instrument? די מוכר, ווייל ער וויל דא פארקויפן, און ממילא איז עס די מוכר'ס כלי, און ממילא למאי נפקא מינה, עס צוברעכט זיך דארף די מוכר צאלן, און למאי נפקא מינה די מוכר קען נאך צוריק ציען פון די transaction ער קען נאך ארויפגיין אין די פרייז, למאי נפקא מינה אז אז די לוקח קען נישט קונה זיין, ווייל ס'איז נישט זיין כלי, די רגע וואס נתמלאה המידה עס איז שוין דא א ליטער אין דעם, איז יעצט וועמענס primary interest איז עס, און בלע בלע בלע, ער איז א מקבל. ס'איז נישט אמת. ווייל יעצט די מוכר דארף עס נאך, ווילאנג די מוכר דארף עס נאך ווייל ער וויל דא מאכן א מקח וממכר, איז עס נאך אין זיין אין זיין turf, און אויב ס'איז אין זיין turf און ער האט די primary interest אין די כלי, איז עס זיין כלי, איז ער די שואל. יעצט משנתמלאה המידה, ווען ס'איז געווארן פול, די מוכר האט געענדיגט טון וואס ער דארף טון, יעצט איז די לוקח געווארן די שואל, למאי נפקא מינה, ס'איז זיין כלי, ער קען קונה זיין, למאי נפקא מינה, ער איז חייב באונסים, whatever it is, מאך א גאנצע ליסט פון נפקא מינות. די משל פארבארגט עס פאר ביידע פון זיי. meaning אונז זעען מיר די משל. ניין נישט stages, אונז זעען מיר די משל, אונז וויל מיר דא בארגן א ענין אז מען זאל קענען דא מאכן א מקח וממכר. so דאס איז וואס גייט געשען. אזוי גייט די חלוקת האחריות גיין. so לאמיר גיין. זאגט די גמרא עד שלא נתמלאה מידה למוכר משנתמלאה מידה ללוקח במה דברים אמורים מידה שאינה של שניהם. ס'איז א געבארגטע כלי. אבל אם היתה מידה של אחד מהם. so ארבעה מידות במוכרים. מידה, אונז ווילן מיר נישט ווערן פארלוירן די ווארט מידה, סאו ס'איז דא פיר מיני מוכרים, דאס איז די ערשטע מוכר, די ערשטע situation איז אויב די מוכר מיט די לוקח בארגן ביידע א כלי פון א דריטן, פיין. יעצט וואס איז במידה של אחד מהם? איז דעמאלטס ראשון ראשון קנה. אויב די מידה באלאנגט פאר איינער פון זיי, איז פאר whoever ס'באלאנגט איז ראשון ראשון קנה. so ראשון ראשון קנה מיינט זייער פשוט. ס'מיינט אז פאר וועם די כלי באלאנגט, whatever זענען זיינע כלים באלאנגט פאר אים, so די מוכר זיין vat באלאנגט פאר אים, אויב די מידה באלאנגט פאר אים איז די whatever איז אין די מידה גייט אויך באלאנגען פאר אים און ביז ס'גייט אריינגיין אין די כלי של לוקח איז גארנישט לוקח, יעצט אויב די מידה איז די לוקח איז יעדע טראפ וואס קומט אריין אין די לוקח'ס רשות איז עס קונה as it's going in. אה, so דאס גייט זיין אמת אין דיין case נישט אין די פריערדיגע case. פיין. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פיין. so דאס איז די צווייטע rule. יא, די צווייטע category. אבל אם היתה מידה של אחד מהם ראשון ראשון קנה. במה דברים אמורים וואס מ'האט געזאגט ביז יעצט די גאנצע conversation ברשות הרבים. אדער בחצר שאינה של שניהם. אבל ברשות מוכר לא קנה עד שיגבה נשת משיסוי. Okay. So, ערשטנס, די גמרא גייט צוריק קומען דערצו, אבער אבער דא שטייט אזוי, אז דאס וואס איך האב דיך יעצט געזאגט אז אמאל קען די לוקח קונה זיין, אמאל קען די מוכר קען די מוכר קונה זיין, דאס איז נאר אין רשות הרבים, רשות הרבים, אדער רשות שאינה של שניים, לאמיר זאגן ס'מיינט אסומתא, איז דאס איז נאר רשות הרבים די אסומתא, דעמאלטס אמאל איז די מוכר אמאל איז די לוקח, ס'קען operate ן פאר יעדעם איינעם, ס'ווענדט זיך אין די situation. אבער ברשות מוכר, ברשות מוכר כלים פון די, איז נישט דא קיין כלים, כלים קען נישט קונה זיין. קען זיין. אז איך האב געזען ס'איז א פראבלעם, איך האב געזען אז מ'קען יא. רב ושמואל דאמרי תרוייהו קונה בכל מקום. יא. So דא שטייט פארקערט, און שפעטער גייט די גמרא אריין, דאס איז די, דאס איז די סוגיא פון עמוד ב'. So מ'גייט אנקומען דארט. אבער מיט ביים מוכר האבן מיר שוין געזען, איז במה דברים אמורים וואס מ'האט געזאגט ביז יעצט אמאל די מוכר אמאל די לוקח whatever און ס'ווענדט זיך ווי די כלי איז ווענדט זיך וועמענס כלי עס איז, די אמת איז ביז יעצט האט מען געזען איין rule, ס'ווענדט זיך וועמענס לוקח עס איז און ס'ווענדט זיך ווער די שואל איז, און whoever's כלי עס איז ער גייט קונה זיין, whoever די שואל איז גייט ער גייט גייט ער קונה זיין. במה דברים אמורים ברשות הרבים חוץ משאינו של שניים אבל ברשות מוכר לא קנה עד שיגבנו רשותו משיתו, כליו של לוקח זענען נישט קונה ברשות מוכר. פיין. יעצט וואס איז ברשות לוקח? כיוון שקיבל עליו מוכר קנה לוקח. Meaning, ברשות לוקח איז די רגע איז דארף איך עס אפילו נישט אריינלייגן מיינע כלים. די רגע וואס איך בין מסכים אז די box potatoes ווערן פארקויפט פאר דיך ווערט עס דיינס automatically. הא? יא. יעצט, די פראבלעם איז אז ס'זיצט נאך אין די מוכר'ס אין די מוכר'ס רשות, right? אין מוכר'ס כלי, I'm sorry. ס'איז נישט קיין פראבלעם. לאמיר אויסרעדן דא א מינוט וואס די שאלה איז. ווען אונז ווען אונז זאגן אז כליו של לוקח קען נישט קונה זיין ברשות הרבים. וואס מיינט עס? ס'מיינט אז דיין truck, ווי ווייט דיין truck איז אין דיין רשות, סוף כל סוף, די די גרעסערע רשות, די מער dominant רשות דא איז א רשות הרבים. און היות דו האסט נישט קיין רעכט צו לייגן דיינע כלים דא, איז דיין כלי ווערט בטל צו די רשות הרבים. און וועגן דעם גייט זיין פארקערט. וועגן דעם למשל אין א case ווי די ס'איז דא א situation ווי כליו של לוקח ברשות ברשות אונז האבן יעצט געזען וועגן דעם למשל די מוכר'ס כלים, מיני כלים של לוקח ברשות מוכר, א מינוט צוריק האט מען געזען אז דעמאלטס איז בעצם אזוי ווי רשות הרבים, אז דיין כלי איז בטל צום רשות הרבים קענסטו נישט קונה זיין. וואס איז פארקערט, כלים של מוכר ברשות לוקח, ווידער ווערט די כלים פון די מוכר, meaning וואס די רגע וואס איך בין מסכים אז דיר צו פארקויפן צוואנציג דאלער א פונט, ווערט עס דיינס, איי ס'איז מיינע כלים, ס'איז מיין truck, אויב ס'איז מיין truck ווי אזוי קען מיין truck, וואלט די זעלבע point, היות אונז זעמיר אין מיין רשות, אונז קוקן מיר אייביג אויף די אינדרויסענדיגע רשות, די אינדרויסענדיגע רשות איז די רשות לוקח, קען מען זאגן אז קען מען קונה זיין אפילו כלים של מוכר, די אינדרויסענדיגע רשות איז רשות מוכר, קען מען נישט קונה זיין אפילו כלים של לוקח, און אויב די אינדרויסענדיגע רשות איז רשות הרבים קענסטו ווידער נישט קונה זיין, דאס איז די rule וואס מ'זעט אין די ברייתא, ס'ווענדט זיך אין די אינדרויסענדיגע רשות. נישט אינגאנצן, ווייל די ברייתא זאגט מ'קען יא קונה זיין ברשות הרבים. ס'איז אביסל confusing. מאיזה סיבה שהיא, ברשות מוכר קען מען נישט קונה זיין, ברשות הרבים קען מען יא קונה זיין. דו קענסט פארשטיין. איך פארשטיי דאס, דאס בין איך מסכים. So הערשי טענה'ט אז ס'דא א fundamental חילוק. אז רשות הרבים סוף כל סוף באלאנגט פאר יעדעם, ס'איז נישט, ביסט גערעכט. ס'איז נישטא קיין יא, So אונז האמיר למעשה געזען אין די גמרא פארקערט, און די גמרא גייט יעצט מסביר זיין אז אוודאי אונז האבן נישט געמיינט נישט אונז האבן געמיינט סימפל, ס'איז זייער predictable די part, לאמיר זען. ס'איז די גמרא, אה, וואס איז די נעקסטע רשות? ס'איז גראדע, דאס איז די רשב"ם, רשב"ם זאגט דאס איז נישט נאך א רשות, דאס איז רשות ג', איז ברשות הלוה המפקדים אצלו לא קנה עד שיקבל עליו רשות מקום. לאמיר פשוט זען די ראיה פאר מוציא אזוי קטנים מיר ברשות הרבים חוץ שאינו של שניים, מאי לאו ברשות הרבים ממש, און אויב אזוי איז נישט ווי רב פפא און דאס איז בעצם א קשיא אויף יעדעם איינעם ווייל אונז האבן געזען אז רבי יוחנן בעצם אליין זאגט אזוי so אונז האבן נישט אזא שיטה איז די גמרא לא סימתא זאגט די גמרא איי וואס דען מיט די חוץ שאינו של שניים קטנים ס'שטייט אז ס'איז אויך חוץ שאינו של שניים, און א סימפל איז א חוץ פון יעדעם, ס'איז נישט שאינו של שניים, זאגט די גמרא ניין, מאי חוץ שאינו של שניים, נמי דלא דהאי כוליה ולא דהאי כוליה לתרוייהו, ס'מיינט שאינו של שניים exclusively, עס באלאנגט נישט צו קיינעם exclusively, so לאמיר דא מאכן אביסל, לאמיר זען וואס אונז האבן דא געזען. אונזער שאלה יעצט איז געווען, כליו של לוקח איז קונה ברשות הרבים אדער נישט? אין אנהייב האט עס אויסזען ווי א מחלוקת רב ושמואל קעגן רבי יוחנן ריש לקיש, למעשה זענען מיר געבליבן נישט דא קיין שיטה וואס האלט אז כליו של לוקח ברשות הרבים איז קונה, אין כזה דבר, כליו של לוקח ברשות הרבים איז אוודאי אוודאי נישט קונה, נישט דא אזא זאך. פארוואס? ווייל דיינע כלים, דו האסט קיין רעכט עס דא צו לייגן, אויב דו האסט קיין רעכט עס דא צו לייגן, ביסטו נישט דא בכלל, איצט קוק מיר דיך נישט אן, דו האסט קיין רעכט עס דא צו לייגן, גיי אוועק, איז אויב אזוי דיין כלי קען נישט operate ן אלס דיין חצר. יעצט, אונז האמיר, לאמיר שוין אויסרעדן א מינוט וואס אונז האמיר געזען, אונז האמיר געזען א ברייתא וואס האט apparently אוועקגעשטעלט א rule אז די אינדערויסענדיגע רשות גייט dominate ן די זאך, און וועגן דעם אויב דו נעמסט אריין דיין truck אין מיין רשות, ס'ווענדט זיך ווער איך בין און ווער דו ביסט. so אויב דער לוקח גייט, אויב דער מוכר קומט פארקויפן זיין סחורה, און ער גייט עס פארקויפן, ער ברענגט אריין זיין truck אין די לוקח'ס רשות, די רגע וואס זיי מאכן אפ א פרייז זענען מסכים, בום, דער לוקח איז קונה. ווי אזוי איז ער קונה אייז ברשות מוכר? ווייל די מוכר'ס truck איז בטל צו מיין רשות. ווען איך קום אין מיין כלי און איך טו פארקערט, עס זיין פארקערט. וואס גייט זיין איז אז איך ברענג אריין מיינע כלים די אלס לוקח אין די מוכר'ס רשות, קען עס נישט קונה זיין. ווייל כלים של לוקח איז נישט קונה ברשות מוכר, ווייל די מוכר איז ס'בטל צום מוכר'ס רשות, און וועגן דעם אויך איז ברשות הרבים נישט קונה. ווייל רשות הרבים איז די כלי של לוקח בטל צום רשות הרבים. משא כ אסומתא, וואס דארט איז יעדעם איינעם, איז דעמאלטס איז עס מיינס. אויב ס'איז מיינס קען איך עס אראפלייגן, דעמאלטס קען עס קונה זיין אין מיין אין די רשות אויך. beautiful, אלעס הכל מקום בירושלים, וועגן דעם קען מען עס מישן די טאפ. בעו מיניה רב ששת מרב הונא, כליו של לוקח ברשות מוכר קנה לוקח או לא. so, דאס פשטות, אונז ווייסן שוין די ענטפער פאר דעם. אונז האבן געזען קלאר אז נישט, אין די ברייתא וואס מען האט יעצט געזען. so לאמיר זען, די גמרא גייט עס suggest ן, אבער פארדעם גייט די גמרא ברענגען א אנדערע ראיה. אמר לא תנסיהו. יעצט again, וואס וויל מען אונז וויסן? זענען די כלים פון די לוקח קונה ברשות מוכר אדער נישט? meaning ווען איך ווען איך ברענג אריין מיין truck אין דיין אין דיין אין דיין shop, יא ווען איך באקום מיין hand truck אריין אין דיין shop, so דאס איז מיין כלי, און דו האסט ארויפגעלייגט אויף דעם אפאר boxes, האב איך עס יעצט קונה געווען מיט קנין חצר אדער נישט? יא? האב איך עס יעצט קונה געווען מיט קנין חצר? איז מיין hand truck אין דיין אין דיין רשות, קען עס קונה זיין, קען עס ווערן א א חצר, קען עס ווערן מיין חצר אדער נישט? ווערט עס בטל אדער נישט? ווייל ס'איז בטל צו די צו די general. סוחר איז מקומה, exactly. so דאס איז די בעיא. so לאמיר זעהן. זאגט ער. אבער לייגט ער נשיאות אויף די משנה, כ'ווייס דו פרעגסט מיך זיכער שאלות, זאקע לא לא תחקי לא תחקה תחלוס הרי זה מגרשת, איינער געט זיין ווייב און ער ווארפט איר א גט אריין אין איר pocket book, so חייקה איז איז חייקה, אבער כלתה איז איר pocket book, איז ער ווארפט אריין אין איר pocket book הרי זה מגרשת, יעצט וואס הייסט זי מגרשת? און וואס? און ווי שטייט זי? דו האסט מיר נישט געשריבן א clause ווי זי דארף שטיין, איז פשט אפילו ער רופט איר אריין ביי אים אינדערהיים, ווי וואוינט זי? זי וואוינט ביי אים אינדערהיים, so זי איז ביי אים אינדערהיים און ער לייגט אריין איר pocketbook כליו של לוקח ברשות מוכר, meaning כליו פון איין זייט פון די transaction און רשות פון די אנדערע זייט פון די transaction, איז קען יענער קונה זיין קנין חצר. right? meaning איך האב איר נישט געגעבן די גט אין האנט אריין, ס'איז דא א דין אין גט, וואס איז די דין? אז ס'דארף גיין ונתן בידה, אין לי אלא ידה, גג חצרה כפיפה מנין, תלמוד לומר ידה בגובה רעב ונתן בכל מקום, איז זעהסטו אז חצרה אויכעט, איז חצרה מיינט נישט דווקא חצרה פון די כלתה, איז די שאלה דא איז, איז זעהסטו אפענע ראיה אז כלתה אפשר מאכן קונה. אמר ליה רב נחמן, אוי רבונו של עולם, מאי טעמא פשטת ליה מההיא, דו מוזט מיך ברענגען די most פראבלעמאטישע משנה אין גאנץ שס, דמחו למאה אוכלי באוכלא, מען האט שוין צושלאגן די די, מען האט שוין געווארפן הונדערט, מען האט שוין געקלאפט מיט הונדערט sledge hammers אויף די משנה צו מאכן sense דערפון, ברענג א גלאטע משנה, ברענג א גלאטע ראיה, וואס זענען די ראיות? דו ווייסט וויפיל תירוצים מען האט געענטפערט אויף דעם? okay לאמיר גיין, אמר רב אמר שמואל והיא שהיתה כלתו תלויה בה, ס'קען זיין אז דווקא ווען זי האלט עס און וועגן דעם ס'רירט נישט אן די קרקע, און אויב ס'איז אויף איר person, איר person באלאנגט פאר איר, און ממילא איז נישט כליו של לוקח ברשות מוכר. תירוץ number one. ווייל ס'איז אויף איר, ס'איז בכלל נישט אין די, ס'איז נישט אין די חצר. פיין. וריש לקיש אומר כשורה ואף על פי שאינה תלויה בה. ס'איז מיר נישט זייער תלוי, ס'קען זיין אויף די floor, אבער אויב ס'איז כשורה, דעמאלטס איז עס בטל צו די מענטש און נישט צו די קרקע. פיין, דאס איז תירוץ number two. רב אדא בר אהבה אמר כגון שהיתה כלתו מונחת על ירכותיה. ס'זיצט איר אויף איר lap, און ממילא דאס איז איר, דאס איז איר איר private property, און ממילא וועגן דעם איז זיך נישט מזרח צום חצר, עס איז מזרח צו איר, און וועגן דעם קען עס, עס איז נישט ברשות מוכר. רבי משרשיא בריה דרב עמרם כגון שהיתה בעלה מוכר כלתות, אז דער מאן פארקויפט pocketbooks, און אויב אזוי אים גייט נישט אן מ'לייגט אראפ pocketbooks דא. ממילא ער כאילו גיבט אוועק זיין רשות בנוגע pocketbooks. דו קומסט דא מיט א hand truck נישט, אבער דו קומסט דא מיט א pocketbook, אה, די מאן האט ליב צו זען pocketbooks אויף display דא, און ממילא דא קען יעדער מענטש האט זיין אחיזה, מיט דעם קען עס יא קונה זיין. רבי יוחנן אמר מקום חיקה קנה לה מקום כלתו קנה לה. אזוי ווי דו פארשטייסט אז מקום חיקה איז קנה לה, ס'איז דא געוויסע זאכן וואס באלאנגען אייביג פאר א מענטש, נישט דא קיין אנדערע, ס'איז דאס איז אויך מקום כלתו קנה לה, meaning א מענטש ווען איינער walk ט אריין אין זיין הויז איז ער אים מקנה בעצם די רעכט צו האלטן כלתו. okay, אמר רב. איין מינוט, אמר רבא מאי טעמא דרבי יוחנן לפי שאין אדם מקפיד לא מקום חיקה ולא מקום כלתו. וואס? יא יא יא, וואס וואס bother ט וואס bother ט דיך? ניין! ניין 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 לעולם נישט! נאר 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 מקום כלתה קני לה. ס'איז דא אזוי ווי אזוי ווי ס'איז דא זאכן וואס וואס א פרוי האט איר pocketbook זי דארף נעמען אפילו מ'גייט אין א פלאץ וואס זי דארף עס נישט האבן, און און דו קענסט פארשטיין פארוואס איינער זאל דארפן א pocketbook יעצט אבער זיי דארפן עס נעמען. איז די דאס איז וואס ער זאגט, ער זאגט אז ס'איז ס'איז איינע פון די כ"ה ראשי אברים פון א פרוי, און ממילא איז איז וועגן דעם דאס איז private property דאס איז אנדערש דו קענסט נישט צושטעלן צו א hand truck. און ממילא אפילו שטיין זיי און ממילא קוק וויפיל תירוצים אונז האבן אויף די משנה איז involve נישט די משנה טרעף anything חוץ פון די משנה ממילא איז ווייטער מיט אונזער quest אויב כליו של לוקח ברשות מוכר איז קונה אדער נישט אמר רבא מיינט I'm sorry next אלא פשט למה איז נאר די זוכסט א ראיה קוק דא וואס האט מען געזען אין די פריערדיגע ברייתא ברשות מוכר לא קנה עד שיקנה ברשות אינו ברשותו מאי לאו בכליו דלוקח פשטות רעדט מען אזוי וואלט איך געזאגט נארמאל, אז מען רעדט בכלים של לוקח, און כלים של לוקח איז נישט קונה ברשות מוכר, דאס איז די ברייתא מען האט פריער געזען קלאר, פארוואס האט אונז האבן אפגעלערנט די ברייתא, די ברייתא זאגט אז די כלים זענען בטל צום רשות, אויב אזוי קען מען נישט קונה זיין, דאס איז א אפענע ברייתא מען האט פריער געזען, אונז האבן גערעדט כלים של מוכר, אונז האבן געזען א אפענע ברייתא, כלים של לוקח איז נישט קונה ברשות מוכר. זאגט ער ניין, דאס איז נישט קיין ראיה, פארוואס? לא בכלים דמוכר, מען רעדט דארט בכלים של מוכר, די reason פארוואס מען איז נישט קונה בעצם כלים של לוקח ברשות מוכר איז קונה. איי פארוואס ביסטו נישט קונה דארט? ביסט נישט קונה דארט ווייל ס'איז כלים של מוכר. so די גמרא גייט אויס לאמיר זען. זאגט גמרא, okay, you know what? איך גיי מיט מיט דיך. לאמיר איך שפיל מיט דיין game. מיט די רישא בכלים דמוכר, so דו זעצט איין די ברייתא בכלים של מוכר, אבער זיי consistent, okay? די ברייתא איז כלים של מוכר. אבער לאמיר זען די נעקסטע מעשה. סיפא איז אויב אזוי סיפא נמי בכלים דמוכר, איינמאל סיפא שטייט אין סיפא אזוי, ברשות לוקח כיוון שקיבלה למוכר קנה לוקח. ואי בכלים דמוכר אמאי קנה לוקח. so די גמרא זאגט beautiful. די די פארוואס האסטו געמוזט זאגן כלים אז מען רעדט פון כלים של מוכר? ווייל דו ווילסט נישט זאגן אז די כלי איז בטל צום רשות, פארקערט, דו ווילסט זאגן אז די כלי איז די זאך, די כלי איז די מען, און וועגן דעם אויב כלים של לוקח ברשות מוכר גייט עס קונה זיין, כלים של מוכר ברשות מוכר דאס נישט. און די ברייתא האט געקומען זאגן עפעס וואס איך מיין יעדער וואלט געוואוסט אליין אבער ער זאגט עס anyway אז כלים של מוכר ברשות מוכר איז נישט קונה. okay so דו ביסט די champion פון די כלי איז dominant. יעצט וואס שטייט אין די נעקסטע פאל? אז די כלי פון די מוכר ברשות לוקח apparently אזוי משמע, יא ווייל דו זעצט דיך אלץ איין מקדש המוכר, איז דעמאלטס דעמאלטס ביסטו יא קונה, איך פארשטיי נישט, דו האסט מיך געזאגט די כלי איז dominant, איז וואס א חילוק אויב איז ברשות לוקח אדער נישט, דו דארפסט זיין קונה, זאגט די גמרא ניין, יענע part רעדט פון די כלי של לוקח, זאגט די גמרא מאי פסקא, איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט פון מיך, דו פארקויפסט מיך א גאנצע לאקשן פון אז ס'ווענדט זיך מיר זענען די רשות, מיר זענען יענע רשות, ס'האט גארנישט מיט די רשות אדער יענע רשות, לויט דיך ווענדט זיך עס אין איין זאך וועמענס כלי עס איז, כלי של מוכר איז קונה אלגעמיין, כלי של לוקח איז קונה איבעראל, איז וואס מאכסטו משוגע? עס האט גארנישט מיט די רשות אדער מיט יענע רשות, זיי רעדט ווי א נארמאלע מענטש, שרייב אזוי, כלי של מוכר קונה אינו קונה לו עד שאיך ווייס נישט וואס, כלי של לוקח קונה בין ברשות מוכר בין ברשות לוקח, גארדזשעס, וואס דארפסטו רעדן אזוי מאדנע, אויב די ווארט איז אז ס'גייט אויף די כלי, איז רעד פון די כלי, וואס ווילסטו פון די רשות? זאגט די גמרא, נאכאמאל, אלא מאי לערן ווי מיך, לערן ווי מיך אז בעצם שטייט דא אין די ברייתא אז די רשות איז dominant, און אויב עס גייט אויסקומען כלי ושל כלי ושל כלי ושל מוכר איז נישט קונה, און beautiful, כ'האב א ברייתא וואס support דאס. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא ניין, ס'איז דא א logic אין דעם, סתמא דמילתא בי מוכר מאני דמוכר שכיחא בי לוקח מאני שכיחא, מאני דלוקח שכיחא, זאגט די גמרא ניין, גראדע you're stumbling hard on me, no, בעצם לאמיר לערנען ווי אונז האבן געלערנט ביז יעצט. meaning ווי איך האב יעצט געוואלט לערנען אז ברשות לוקח רעדט מען דווקא בכלים של לוקח, ברשות מוכר רעדט מען דווקא בכלים של מוכר. איי ס'איז נישט די point? זאגט די גמרא, טראכט ווי א נארמאלער מענטש. וועמענס כלים זענען available at hand ברשות מוכר? די מוכר. so מסתם רעדט מען פון די מוכר'ס מוכר'ס כלים. און וועגן דעם איז כלים של מוכר ברשות מוכר איז נישט קונה. פארוואס? פארוואס יא? כ'מיין יעדער פארשטייט פארוואס. עד שישכור את מקומו וכו'. נאר לויט ווי די גמרא האלט יעצט איז כליו של לוקח ברשות מוכר איז יא קונה, כליו של מוכר ברשות לוקח איז נישט קונה, יא, ווייל די כלי, איך גיי אייביג בתר די כלי. איך גיי בתר די כלי, דאס וויל די גמרא יעצט זאגן. איי פארוואס רעד איך דא פון רשות מוכר רשות לוקח ס'איז arbitrary? זאגט די גמרא ניין, ווייל דאס איז די שטייגער, די שטייגער איז רשות מוכר איז דא, מוכר איז כלים, ווען ס'איז פארקערט, עטס אייביג גיין נאך די כלים. לאמיר זיך דא אפשטעלן. מען האט געלערנט א בלאט, gorgeous, beautiful.